မိမိနေထိုင်ရာကို လုံခြုံစေသော ပရိမတ္တဇာလသုတ် ပါဠိတော်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadissena yakkhena aggidiṭṭhena yakkhena dakkhiṇadissena yakkhena naradimādissena yakkhena pacchimādissena yakkhena pārabbadissena yakkhena uttaradissena yakkhena esānadissena yakkhena samuddadissena yakkhena ākāsadissena yakkhena bhummadissena yakkhena. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, payassantaṃ mahāmoggallānaṃ. Yattha yattha appādakā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā, pāda-antaṃ, ūru-antaṃ, cakkhu-antaṃ, mukha-antaṃ, jivhā-antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakalalokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu. Sabbadevatāya imassa parimittazālassa tejena imasmiṃ appakata sarīre ye keci upaddavā ānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nagare imasmiṃ gehe sabbasattru vinassantu, sabbe upaddavā vinassantu-ti. Parimittazālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မိမိနေထိုင်ရာကို လုံခြုံစေသော ပရိမတ္တဇာလသုတ် ပါဠိတော်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena Supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbakatena yakkhena aggaṭṭhitena yakkhena dakkhiṇatitena yakkhena narattimatitena yakkhena pacchimatitena yakkhena pārabatitena yakkhena uttaratitena yakkhena etānatitena yakkhena samuddatitena yakkhena ākāsatitena yakkhena bhummatitena yakkhena. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, payassantaṃ mahāmoggallānaṃ. Yattha yattha appādakā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā, pādaantaṃ, ūruantaṃ, cakkhuantaṃ, mukhaantaṃ, jivhāantaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakalalokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu. Sabbadevatāya imassa parimitajālassa tejena imasmiṃ appakata sarīre ye keci upaddavā ānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nagare imasmiṃ gehe sabbasattru vinassantu, sabbe upaddavā vinassantu-ti. Parimitajālasuttaṃ niṭṭhitaṃ.